turunkanlah kepada kami rahmat dan kasih sayangmu, ilmu, cahaya, hikmah. Iftah lana abwabal khairati kulluh wa abwabal hasanati kulluh alaina wa alaikum birahmatika ya arhamar rahimin wa bisirril fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Dilanjutkan dengan Asmaul Husna. Semoga dengan berzikir, menyebut nama Allah, menghayati sifat-sifatnya, sehingga hati kita menjadi tenang. Jiwa kita menjadi jiwa yang mutmainnah. Bibarkati dzikrullah Asmaul Husna. Semua siapkan Al-Qur'annya, siapkan zikirnya, siapkan alat-alat tulisnya, dan pastinya siapkan hati dan akal kita masing-masing. Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا بعيد يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدئ يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا أحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا أخير يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا مقسط يا جميع يا غني يا مغني يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور لا إله إلا الله لا إله إلا الله الموجود في كل زمان لا إله إلا الله المعبود في كل مكان لا إله إلا الله المذكور في كل لسان لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شأن لا إله إلا الله أمان الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان إحسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار
اغفر لنا اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Mari kita syahadat, kita salawat dan istighfar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma warzuqna fahma. Kita bacakan doa untuk diri kita supaya Allah panjangkan usia kita, umur kita menuju Ramadan yang tidak lama lagi, yakni tanggal 18 Februari. Coba kira dari hari ini. Hari ini berapa? 14 November, Desember, Januari, Februari. Oh, tak sampai 100 hari lagi. Ya Allah, kita bacakan doa ini untuk diri kita masing-masing. Allahumma sallimna li Ramadan wa sallim Ramadana lana wa tasallamhu minna mutakabbala. Ya Allah, sejahterakan zahir dan batin kami, terutama iman kami menyambut tetamu yang bernama Ramadan. Selamatkanlah kami untuk memasuki bulan tersebut. Salim Ramadhan lana. Selamatkanlah tetamu itu menuju kepada kami dengan satu sambutan keimanan dan keikhlasan yang meningkat. Wa tasallamhu minna mutakabbala. Dan juga ya Allah, apa-apa aktiviti, niat, amalan yang kami lakukan pada bulan tersebut mutakabbalan indaka, diterima, accepted by Allah, dan menjadi satu langkah kebaikan untuk bulan-bulan selanjutnya. Amin ya rabbal alamin. Kita akan lanjut tentang ciri-ciri atau tanda-tanda orang munafik yang disebutkan di dalam Al-Quran. Mula-mula sekali bagi yang baru masuk hari ini, tidak menghampakan kehadiran antum. Tanda-tanda itu ialah orang munafik itu selalu mengaku beriman hanya dengan lisan, tapi iman tidak masuk ke dalam hati. Tanda-tanda orang munafik, mereka hobinya menipu. Ya, karena mulut tak sama dengan hati, luar tak sama dengan dalam. Jadi artinya mereka ada satu kebiasaan, yaquluna ma la taf'alun. Mereka berkata apa yang mereka tak buat. Itu namanya mereka juga suka menipu. Kemudian mereka juga suka mengaku-ngakui berbuat kebaikan. Padahal kebaikan itu saya ulang, mereka suka mengakui, hobinya mengaku sebagai orang yang baik. Padahal kebaikan itu di luaran saja. Jadi kejahatannya dibungkus dengan kebaikan. Jadi nampak luar baik, di dalamnya busuk. Innama nahnu muslihun. Mereka selalu berkata, kami ini adalah pelaku-pelaku islah di muka bumi.
Kemudian Allah membantah, Allah kata kamu sesungguhnya dari golongan mufsidun, perusak. Sebab yang melihat kedalaman ialah hanya mata Allah saja. Dan hari ini saya nak masuk pada topik orang munafik itu sifatnya atau ciri-cirinya suka sekali mengejek-ngejek orang beriman. Hari ini topiknya orang munafik hobinya mengejek-ngejek orang beriman. Kalau dapat dua lagi bagus. Saya plan dua tajuk hari ini. Pertama, orang munafik itu hobinya suka ejek-ejek ya orang yang beriman. Yang kedua, mereka suka menjadi aulia kafirin, menjadi penolong orang-orang kafir. Mereka menjadi alat. Suka sekali mereka berkomplot, bersubhat, dan mereka suka diperalat. Ya, bermuka di sini, bermuka di sana. Sebab mereka hanya ambil posisi yang menguntungkan dirinya. Kalau dia kalau dia rasa untung, selamat, secure dengan orang kafir, dia pergilah ke sana. Kalau dia rasa kedudukannya terancam di sana, dia pergilah ke orang mukmin. Itulah modelnya orang munafik. Ustazah harap kalau bisa buka kamera, bukalah kamera tu. Kalau tak nak pun, tutuplah suara tu supaya tidak bising. Yang kedua, niatkan betul-betul hadir. Jangan sedang vacuum ke, sedang goreng nasi ke. Coba ambil masa sejam untuk concentrate, fokus. Harap saya Al-Quran ada di depan Anda dan alat-alat tulis sudah komplit supaya kalau kelas selesai, tahulah apa yang dibincangkan. Kalau ada grup bisa berdiskusi untuk apa namanya, ulang kaji murajaah, lagi bagus. Okey, berikutnya saya ada memberikan homework. Apa homeworknya Fariza? Mencari peristiwa tentang Masjid. Masjid Ad-Dirar. Apa itu masjid yang didirikan penuh dengan tipu muslihat? Itu homework. Saya harap-harap ibu-ibu sudah selesai mencarinya. Masjid yang bercanggah. Kalau masjid itu dibangun oleh orang Islam, oleh Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat, tujuannya untuk unity, menyatukan hati-hati manusia, hati umat bersatu, ya. Tapi orang-orang kafir yang berkomplot dengan orang munafik, mereka juga bikin masjid. Tapi Allah suruh Nabi bakar masjid itu. Jadi dalam perjuangan menegakkan dakwah Islam di muka bumi sepanjang 23 tahun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah melakukan atau pernah diperintahkan, bukan melakukan ya. Kalau Allah tak perintah, Nabi tak buat. Pernah diperintahkan oleh Allah bakar masjid itu sebab masjid itu masjid pencabulan terhadap kebenaran. Masjid untuk tafriqan, untuk memecah belahkan umat Islam dan dijadikan itu sebagai tempat untuk um, pengintaian, apa apa namanya, irsad ini macam satu, dia nak mengintai, mengintip kegiatan aktiviti dari dalam, dia kena jadi orang dalam lah. Itu kan sifat munafik itu, memecah belahkan umat. Masjid Ad-Dirar surah At-Taubah ayat 107
dan 108 sehingga Allah melarang la takum fihi abadan. Tak boleh, jangankan solat. Meresmikannya tidak bisa, tidak dibenarkan. Oke, di mana itu letak Masjid Dirar itu Ustazah? Dia di areal Masjid Kuba. Mereka ingin menyaingi Masjid Kuba. Sekarang mana masjid itu? Sudah dirobohkan. Dan apakah tempatnya tapaknya dibuat masjid baru? Tidak. Tidak dibuat apa-apa di situ karena tempat itu dikatakan tempat yang terkutuk. Pernah didirikan satu bangunan yang Allah tak suka karena niatnya sehingga mereka membiarkan tempat itu terbiar. Masjid Ad-Dirar, ya. Baik, kita masuk dulu tajuk hari ini. Sifat orang-orang munafik adalah mengejek-ejek orang mukmin. Ayo, sekarang kita tulis ayat-ayatnya. Kita terus pergi ke ayat-ayat supaya ibu-ibu jangan berkata ustazah kata. Ustazah tak kata, ustazah beritahu di sini tempat-tempatnya dalam ayat Al-Quran. Satu, suratul Baqarah ayat 14. Dua, surah Al-Mutaffifin ayat 2932. Surah Al-Mutaffifin ayat 29, 30, 31, 32. Jadi ada 4 ayat. Surah Al-Mutaffifin. Kemudian surah Munafikun ayat 1. Dan surah At-Taubah ayat 65 dan 66. Jom kita mulakan yang pertama. Surah Al-Baqarah. Okey, Ibu. Mengejek. Mengejek ini adalah satu cara untuk menjatuhkan, mempermain-mainkan, menganggap apa seseorang itu rendah, ya. Um, Cuba tulis, Ustazah buat dalam chat lah Fariza. Saya buat dalam chat Semua tengok chatting tu. Ada 3 huruf sin, kha, ra. Sin, kha, ra. Namanya sukhara. Ya. Saya nak taruh di sini rajulun. Rajulun sukhara. Ini bukan ayat. Ini istilah perkataan. Rajulun sukhara artinya pengejek. Sekejap, saya tengah type. Si pengejek disebut rajulun sukhara. Orang yang mengejek itu disebut rajulun sukhara. Orang yang diejek dipanggil rajulun sukhurah. Jadi sukhara dan suhurah. Ini dalam bahasa Arab ya.
Oke. Rajulun sukhara, pengejek. Rajulun sukhura, sukhura adalah orang yang diejek. Bacaannya berbeda huruf. Sukhara dan sukhurah, orang yang diejek. Jadi pengejek dan yang diejek. Ibu-ibu, orang munafik dan orang kafir nih, mereka suka sungguh menuduh-nuduh orang beriman dengan istilah bodoh. Orang beriman ini orang yang bodoh. Orang beriman ini orang yang pendek akalnya. Asal apa yang disebut oleh Rasul, percaya je. Itu kata mereka. Halo? Maaf ya. Jom kita perhatikan ayat berapa tadi? 14 ya. Ada banyak ayat nih. Ustaz ambil daripada ayat Baqarah dulu ya. 14. Semua dah hafal dah kan ayat 14 tu kan? Surah Al-Baqarah. Hafal Ustazah. Ha ah. Okey. Wa idza laqul ladzina amanu, kalau mereka bertemu dengan orang beriman, qalu amanna. Kita beriman, kami beriman. Bila dia balik dengan geng-gengnya, wa idza khalau ila syayatinihim. Geng-geng dia tu Allah panggil syayatin. Allah tak panggil kawan-kawan dia. Maksudnya apa syayatin situ? Dia punya setan-setan. Maksudnya dia punya pemimpin. Dia punya mastermind. Di di dalam menyebutnya pun Allah tak panggil lagi kemanusiaannya, tapi Allah panggil sifat-sifat kesyaitanannya. Wa idza khalau ila syayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Underline perkataan mustahzi'un. Orang-orang mustahzi'un adalah orang-orang yang suka mengejek-ngejek, berolok-olok. Mereka melakukan apa yang disebut istihza. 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 Dah, susah dah bagi. Istihza. Olok-olok. Orangnya dipanggil mustahziun. Kemarin dia kata nahnu muslihun. Allah kata tak, kamu bukan muslihun, kamu adalah mufsidun. Ala innahum humul mufsidun. Dia kata nahnu muslihun. Allah kata tak, kamu semua al-mufsidun. Jadi sekarang ayat 14 menerangkan tentang coba tengok sifat mereka. Kalau kita orang mukmin bersama Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita tak tahu mereka punya kata-kata ni, maka Allah membongkarnya di dalam ayat 14. Orang munafik itu wa idza laqul ladina amanu, jika dia jumpa kamu orang, dia kata amanna, kami beriman. Inilah iman di mulut, bukan iman hanya di lisan. Iman hanya di mulut, di lisan. Dia tidak masuk ke hati. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Wa idza khalau ila syayatinihim, perkataan syayatinihim merujuk pemimpin-pemimpin geng-geng mereka. Qalu inna ma'akum. Kita geng. Kita di pihak engkau. Innama nahnu mustahzi'un.
Nanti kalau geng-geng dia kata, alah, you dah bergabung dengan orang beriman. Tak adalah, kita sama-sama you lah. Kita olok-olok je, kita istihza je kat dia orang. Kita nak korek apa perkembangan yang sedang mereka lakukan atau mereka sudah alami. Jadi gelaran yang buruk, sifat yang tercela, serta nama-nama yang tidak disukai itu selalu dilabelkan kepada orang-orang beriman. Inilah kebiasaan lama yang mereka warisi dari orang-orang kafir, orang-orang musyrik. Umat-umat terdahulu ini Allah ceritakan macam inilah perangai mereka. Bila suruh ikut Nabi, supaya beriman, maka mereka akan buat seperti ini. Okey. Ibu-ibu, uh, bila mereka itu menjadi golongan mustahziun, ya, ada banyak ya. Nanti kalau ibu-ibu ngaji, tilawah, tadarus, ibu-ibu highlight ayat ni. Tu singgah sekejap tengok apa maksudnya ya. Mereka selalu olok-olok. Huzuan. Berasal dari kata huzuan. Bahan olok-olok. Hu besar ya. Huzua. Mereka tak tahu bila ayat itu menerangkan mereka bukan memperolok-olokkan orang. Sebenarnya Allahu yastahzi'u bihim. Ayat 15. Karena tindakan mereka seperti ini, maka Allah berjanji, Allahu yastahzi'u bihim. Allah yang akan melakukan tindakan itu kepada mereka. Wa yamudduhum fi tughyanihim. Dan Allah biarkan mereka berkepanjangan, berterusan dengan mereka punya kebutaan, kejahatan. Akhirnya mereka dalam keadaan buta hati. Ya'mahun merujuk kepada kebutaan hati, artinya bengong sendiri. Tak tahu nak pergi mana. Nak berpihak ke orang beriman ke? Nak berpihak kepada geng-geng ke? Ya'mahun. Fi tughyan. Tughyan tu dalam kedahsyatan, kedegilan itu, macam dia bengong sendiri. Ibu-ibu kita kalau orang bagi bengong, mengkali ada kawan nak tolong kita, jangan buat macam tu. Oh iya ke? Dia memang macam ni. Awak gini. Oh ya ya ya. Kalau kita dibuat bengong oleh orang, maybe ada kawan bagi nasihat. Tapi kalau kita terbengong karena diri kita sendiri tidak ada prinsip, aduh, macam mana tu? Eh? Kita dibuat bengong oleh diri kita. Karena apa? Ya mungkin ikut hawa nafsu, mungkin ego, jadi orang kita bilang jadi gila sendiri, ya. Hmm. Itu penyembuhannya susah, ya kan? Ada orang dia sedih sampai jadi murung. Kita tengok latar belakang. Kenapa dia jadi hilang akal? Mungkin anaknya mati, mungkin ekonominya down, mungkin bankrupt dia punya perniagaan atau dia ditipu orang. Dia masih boleh jumpa pakar. Tapi kalau dia sendiri yang bengong, tiada apa-apa yang mengganggunya, dirinya itu dihantui oleh hawa nafsunya, ke ketamakan kepada apa ya? Um, Apa namanya itu? Dibuat gila oleh diri sendiri, dipimpin oleh hawa nafsunya, al-hawa, ya. Jadi dia orang nak nasihat dia rasa dia betul. Orang cakap dia salah dia marah. Jadi itu jadi bengong sendiri. Fitu ghiyanihim ya'mahun. Wal billah. Makanya kita tidak boleh sorang-sorang tuh. Kita perlu, Allah kata, ad-dinu nasihah. Agama ini satu bentuk keikhlasan, nasihat, berbincang-bincang. Kita bukan makhluk individual ya. Walaupun kita masuk kubur sendiri, kita bukan makhluk individual. Kita masih perlukan doa orang yang hidup. Ya. Jadi kalau ada orang kata, tak payah cerewet lah, kubur masing-masing. Ya betul, kubur memang masing-masing. Tapi kau tahu tak, link you dengan dunia masih
Berkait. Kalau you ada anak, you perlukan doa dia. Kalau you ada kawan, you perlukan doanya. You ada suami, you ada murid, you ada apa nih, guru. Perlu. Kita mana boleh jadi makhluk individual macam tu, ego. Tak boleh. Tawasaw bil haq, wa tawasaw bis sabar, wa tawasaw bil marhamah. Ada 3 wasiat yang Allah suruh kita buat di dunia ini. Saling memberi pesan-pesan. Kalau tidak kita fi tughyanihim na ya'mahun. Waliyazubillah. Baik. Uh, Tuduhan-tuduhan istihza nih ibu-ibu bukan hanya pada orang mukmin. Bahkan orang-orang munafik ini melancarkan tuduhan-tuduhan ini kepada siapa? Para nabi. Para rasul pun terkena tuduhan-tuduhan itu. Jadi kalau saya ya, seorang pendakwa, ibu-ibu mungkin seorang pendakwa, lepas tu kena kena tohmahan dengan orang. Oh, harap-harap kita jadi kuat lah ya. Sebab sebab apa? Kalau para nabi je kena, siapa lah kita ni baru 2 3 tahun berdakwah. Nabi Nuh tu. Coba Nabi Nuh. Ya Allah, mari kita lihat apa tohmahan kaum Nabi Nuh kepada diri Nabi Nuh sendiri. Jom kita buka surat Hud. Surah Hud, ibu-ibu. Kita nak cari Nabi Nuh. Kenapa Ustazah tidak buka surah Nuh? Ya, sebab Allah menceritakan perjuangan para nabi, taklah pakai nama nabi itu. Contoh surat Hud. Kalau ibu buka surat Hud, ada 7 orang nabi. Perjuangan dakwahnya di situ. Okey? Kalau Nabi Nuh itu ada certain ayat sahaja perjuangannya. Tapi dekat sini Allah buat summary-nya dekat surat Hud itu. Dan ingat ya, surat Hud adalah surah yang membuat Rasul sallallahu alaihi wasallam beruban. Karena di dalam surat Hud terdapat na, nasib akhir setiap dakwah para rasul. Nasib akhirnya apa? Kaumnya dibinasakan. Kaumnya dihancurkan oleh Allah. Karena kedegilan mengikuti petunjuk para utusan tersebut. Ayo, kita lihat surah Hud ayat 27. Sebenarnya dia berasal dari ayat 25. Jom, saya baca cepat-cepat sikit. Semua dah sampai dah? Surah Hud, surat ke-11. Urutannya surat Hud nombor 11 dia. Saya baca dari ayat 25. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi. Sesungguhnya kami telah mengutus Nuh, Nuhan, ila qaumihi, kepada kaumnya. Apa katanya Nabi Nuh kepada kaumnya? Innilakum nadhirum mubin. Aku diutus kepadamu wahai kaum karena aku ini disuruh memberi kamu peringatan. Nadhir. Nadhir adalah pemberi peringatan. Alla ta'budu, jangan sembarangan menyembah-nyembah kecuali illallah. Kita tahu kaum Nabi Nuh menyembah berapa berhala? Berapa berhala yang disembah oleh kaum Nabi Nuh? Berapa? Wala tadharunna wadda, suwa'a, yagusa, ya'uqa, wan nasar. Nasar. 5. Mana Ustazah tahu 5 berhala? Tu dalam surah Nuh ada. Nanti cari sendiri. 5 berhala yang disembah oleh kaum Nabi Nuh.
Nabi Nuh kata, "Alla ta'budu, janganlah menyembah-nyembah sembarangan, sembah objek yang kamu sembah ni siapa? Makhluk ke khalik?" Ya, sembahlah Allah illallah. Ini akhafu alaikum, aku risau akan menimpa kepadamu azab yaumin alim, pada hari yang sangat menyedihkan, hari yang sangat memedihkan perasaan. Bila yaumin alim, ibu-ibu, setiap perkataan alim ya, bukan alim. Alif, lam, ya, mim, alim. Setiap perkataan ibu-ibu jumpa azabun alim, itu menunjukkan satu punishment yang pergi ke jiwa. Dia bukan hanya pergi ke badan kita, terbakar, hancur, pulih balik, terbakar, hancur, pulih balik. Bukan. Azabun alim ni, dia pergi kepada jiwa yang terhukum. Maksudnya apa? Patutnya aku ni macam ni. Jiwa yang terhukum karena apa? Jiwa yang menyesal karena dia tahu dia punya Tuhan yang Maha Pengampun, tapi dia tak dapat ampunan. Itu dia. Jadi dia bukan menusuk kepada fizikal, tapi dia melukai perasaan. Kalau aku minta ampun, pasti Allah ampun. Pasal apa? Allah kata, rahmatku mengalahkan murkaku. Kenapa aku tak dapat rahmat tu? Macam tu. Jadi, Nabi Nuh memperkenalkan Tuhan yang Maha Penerima Taubat. Kenapa kamu tak dapat ampunan? Sebab kamu degil. Salah satu kedegilan yang ditunjukkan oleh kaum Nabi Nuh ialah ketika mereka diutuskan Rasul bernama Nuh kepada kaum ini, mereka berkata apa? Faqalal mala'u, berkatalah al-mala'u, pemimpin-pemimpin yang bongkak, yang arrogant. Qalal mala'ul ladina kafaru, dari kalangan orang kafir, min qaumihi, dari kaumnya Nabi Nuh. Apa yang mereka kata? Ma naraka illa basyaram mithlana. Kami nampak you ni orang biasa je. Tak ada pun keistimewaan sebagai nazir, rasul. Ma naraka illa basyaram mithlana. Sama je macam kita. Apa bedanya you dengan kami ya? Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradhiluna. Kalau ia pun, you adalah somebody, nampaknya yang ikut engkau adalah golongan-golongan yang aradhiluna. Golongan yang lemah. Aradhil ini macam yang tua-tua, yang lemah-lemah. Jadi kata mereka, pengikut-pengikut Nuh ni bukan golongan elit. Golongan pakcik-pakcik, makcik-makcik yang tak ada education. Macam tu lah. Ya? Bukan golongan educated. Bukan golongan yang konglomerat. Yang ikut ni, alladhina hum aradhiluna. So apa hebatnya ajaranmu ini Nuh? Sudahlah mereka berkata, pengikut Nabi Nuh, saya ulang ya. Sudahlah mereka berkata Nabi Nuh itu macam basyaran, macam orang macam kita. Mereka melihat Nuh tu bukan somebody. Mereka melihat pengikut Nuh bukan daripada kalangan somebody. Mereka juga meletakkan satu gelaran badia ra'i. Garis bawahi perkataan badia ra'i. Kita nampak macam orang-orang yang pendek akal. Ya, orang tak ada education lah. Golongan-golongan masyarakat yang, ya, orang asli,
orang yang tidak tersentuh pendidikan. Kita orang-orang hebat nih, mana boleh ikut engkau? Nah, itu yang maksudnya mengejek orang beriman. Quran menilai kaum ini adalah kaum yang munafik. Wa ma nara lakum alaina min fadlin. Dan kami lihat mereka yang ikut kamu ni no, macam tak ada apa pun. Bukan orang-orang hebat pun. Kalau ia pun dia orang kampung, mungkin orang kampung yang banyak kebun, banyak tanah, atau keturunannya hebat-hebat. Ni macam dalah aradhiluna, dalah badia ra'i. Mereka punya kedudukannya ma nara lakum alaina min fadlin. Tak ada fadlah. Fadlah itu macam tak ada apa-apa pun, tak ada kelebihan pun atas kami. Kami lagi hebat. Bal nadhunnukum kadhibin. Bahkan kami menganggap Nuh ini seorang pendusta. Oh, sudah berapa itu? Satu, dua, tiga, empat, lima. Masya Allah. Lima tuduhan mereka kepada Nabi Nuh. Semua tuduhan ini dimasukkan dalam tajuk ejekan. Jadi mereka adalah rajulun sukhara. Nabi Nuh and the gang Nabi Nuh adalah rajulun sukhura yang diejek. Okey? Nampak? Nah, Allah Subhanahu Wa Taala sedang menerangkan kepada Nabi Muhammad, Muhammad, kau pun akan mengalami peristiwa ini. Dalam dakwah tak ada yang senang. Dalam dakwah tak ada yang senang. Kalau ada senang pun sekejap je. Senang di sini, tak senang di sana. Itu dunia dakwah, bahkan itulah dunia. Ada yang mendukung, ada yang menyondol, ada yang merobohkan, ada yang membantu, ada yang mengutuk, ada yang mengajak, ada yang mengejek. Itu dunia. Ya, itu rupa-rupa warna-warni kehidupan. Jadi Muhammad, kau akan diusir juga, kau akan dihina juga. Itu abang-abangmu dulu tu 24 nabi yang dulu sama juga. Walaupun engkau kekasihku, khatamul khatamun nabiyyin, sama juga. Namanya dakwah begitulah. Gitu kan. So sekarang hari ini bila kita baca ayat tentang Nabi Nuh, kita pula berdakwah baca ayat tentang Nabi Muhammad, maka kita hari ini menjadi lebih apa? Lemah ke kuat? Ya harus lebih kuat. Kenapa? Ya Allah, kalau Nabi dapat wahyu, kita ni dapat Quran, kita baca je, dapat ilmu je. Kita tak dapat wahyu pun. Kita membaca wahyu saja. Kita belajar tentang wahyu. Jadi ada chance untuk dihalau, diusir, diberhentikan, dihina. Ya sudah kita terima dengan redha. Ini dunia. Ya. Jadi para penutup para nabi dan rasul tidak terlepas daripada saling menasihati antara satu nabi dengan nabi lain. Okey, kita masuk kepada ayat yang berikutnya. Ibu-ibu, penulis buku ini juga memasukkan satu ayat 118 suratul Baqarah juga. 118 ya, kita ke sana dulu. 118. Apa kata mereka?
Surah Al-Baqarah ya. Oke, jom. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. 118 ibu-ibu ya. 118 surah Al-Baqarah ya. Udah? Oke. Wa qala alladziina la ya'lamun. Berkatalah orang-orang yang la ya'lamun. Siapa itu yang dikatakan la ya'lamun di situ? Orang-orang yang la ya'lamun ini orang-orang musyrik. Yang mana Allah menilai mereka adalah orang-orang yang tidak punya ilmu. Kenapa? Ya orang musyrik ini mana ada kitab suci? Mana ada nabinya? Makanya Allah utuskan Nabi Muhammad di situ. Ya, orang-orang ini tidak ada ilmu, la ya'lamun. Ya, apa kata mereka? Laula yukallimu, laula yukallimuna Allah. Kenapa Allah tak langsung cakap dengan kita? Oh, maklum orang tak ada ilmu. Orang musyrik. Kalau iya kamu ini para rasul, laula yukallimuna Allah. Kenapa Allah tak boleh cakap dengan semua orang? Kenapa dengan you saja? Au ta'tina ayah. Atau mungkin Allah tunjukkan ayat-ayat Tuhan pada kita? Nah, itu mereka punya alasan. Macam takkan you seorang je yang Allah cakap, kita orang tak boleh bercakap dengan Tuhan. Maklum orang ini orang yang tak ada pengetahuan ya. Jadi harap-harap di sinilah nampaknya kerendahan berfikir mereka. Ya, level of thinkingnya sangat rendah sekali. Level of thinking mereka. Laula yukallimuna Allah au ta'tina ayah. Itu satu kalimat yang mereka serang kepada para rasul. Kadzalika kadzalika qala alladziina min qablihim mithla qaulihim. Allah terangkan. Macam ni lah orang-orang yang sebelum mereka telah cakap macam tu juga kepada nabi-nabi yang dulu. Ya Muhammad, kamu akan mengalami perkara yang sama. Orang-orang akan cakap, takkan you je nabi mana? Allah tak boleh ke cakap dengan kita? Ada tak orang-orang macam macam ni hari ini? Akan ada. Ya. Tasyabahat kulubuhum. Rupa-rupanya Allah kata tasyabahat kulubuhum. Diorang punya hati sama je. Ya, serupa tasyabuh. Ya, mereka mempunyai hati yang sama je. Bila datang wahyu, datang pemberi peringatan, respon mereka macam ni juga. Ya. Kemudian Allah tutup ayat ini. Qad bayyannal ayati liqaumin yuqinun. Kalau kamu menempatkan dirimu sebagai orang yang yakin, bukan orang yang menolak, sekarang kamu bila satu orang tu Allah utus, audiensnya terbagi dua. Ya, satu yakin, satu menolak. Coba kamu yang menolak tu, bila datang Rasul, coba kamu yakin dulu. Sebab para Rasul, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Bila datang Rasul tu, dia tak akan cakap ikut hawa nafsu, dia akan cakap benar.
Beda kalau yang datang kepadamu ahli sains. Dia menerangkan tentang sesuatu yang tidak ada buktinya, maka itu kamu boleh tolak dulu, kamu boleh timbang dulu, kamu selidik dulu. Tapi kalau datang padamu para pemberi wahyu, ya, para penyampai wahyu yang diberikan wahyu oleh Allah, terima dulu. Jangan respon para nabi, jangan meresponi para nabi dengan keraguan, tapi keyakinan. Sebab itu kata ulama, orang-orang yang yakin, orang katakan ibu-ibu termasuk orang yang yakin pada wahyu Allah, sampai-sampai orang-orang yang yakin itu sebenarnya dia tak perlukan mukjizat pun. Hmm. Kalau Anda betul-betul yakin pada seseorang, nabi yang diutuskan, Anda tak akan argue dia. Coba tunjuk mana mukjizatmu. Macam tu. Bahkan orang-orang yang sudah pada peringkat hakul yakin, ainul yakin, ilmul yakin, dia tak perlu lagi mempertikai tentang mukjizat. Sebab dia telah membawa dirinya pada keyakinan Allah buka hijab. Allah buka hatinya yang terkunci. Karena apa? Respon mereka terhadap kebenaran yang disampaikan. Artinya jangan argue para nabi itu dengan kesombongan, dengan no, kamu tak ada apa pun. Kita orang tengok kamu macam kita juga. Tengok pengikutmu golongan aradil, badia ra'yi. Dan kamu ini nampaknya tidak mempunyai fadlah. Keutamaan-keutamaan. Kita sama aja. Tahan-tahan kau ni pembohong. Respon macam ni menutup pintu hati. Sebab apa? Sebab mereka melihat mereka lebih mulia. Coba kita open mind, open heart. Kalau itu benar, benar. Sebab akalmu akan memimpin itu kepada jalan yang lurus. Akal, dia akan meluruskan bila hati membengkok. Ya, contoh. Akal meluruskan hati membengkok itu maksudnya apa? Salah satu contoh, misalnya, ayo hafal doa ini, hafal ayat ini. Kita teringin nak hafal, tapi nanti dululah, malas. Kemudian datanglah akal berkata, kau malas, kau kalau malas ketinggalan. Kau kalau rajin sukses. Suara akal akan menjadi apa satu advice, nasihat padamu. Kan? Ayo ustazah suruh buat homework ni. Oh ya ya, okey okey. Senang je homework tu. Cari je GPT ke Google ke. Okey lah, senang lah. Nantilah. Hati belum mau. Tapi akal sudah tahu bisa mencari sumber. Akal kata, nanti kau last minute, baru kau tak dapat. Tapi karena kuatnya rasa hati, tak jadilah dia pergi buat homework tu. So artinya, nasihat akal menjadi sia-sia. Tak jadilah kerja tu. Ha. Hati rasa bersalah, nak taubat. Tapi dia kata tak apalah. Allah kan maha pengampun. Allah tahulah tu. Akal kata, kalau kau nak bertobat, pergilah. Ambil wudhu, solat, istighfar. Kau doing something good. Sesungguhnya innal hasanat yudhibna sayiat. Ya, yang jelek-jelek bisa tertutup dengan kebaikan-kebaikan. Okey lah, nantilah. Tiba-tiba mati. Tiba-tiba sakit. Tiba-tiba sibuk. Tiba-tiba peluang tak ada. Habis. Jadi akal tu dia selalu jadi menteri penasehat. Nah, jadi Ibu, akal selalu akan meluruskan. Dibantu lagi dengan wahyu. Jumpa pula para utusan yang telah mengaku sebagai nadir. Kamu bisa lihat keadaan kehidupan para nabi itu. So, orang-orang yakin sebenarnya dia tak dia tak akan bising dengan mukjizat. Sebab itu mukjizat yang Allah turunkan kepada para nabi itu untuk melemahkan hujah orang-orang yang membantah para nabi.
Iya, ya. Mereka suka cabar-cabar Nabi. Kalau kau Nabi, coba buat nih. Kalau kau betul utusan Tuhan, coba buat nih. Nah, dia ingat apa? Wahyu ini satu attraction, pertunjukan, sihir, ya, apa? Akrobat, akrobat ya. Dia ingat macam tu. Ini pasal keimanan ya. Hmm. Okay, baik, kita teruskan kepada pujukan Allah. Muhammad, bukan kau saja yang akan mengalami. Begitulah para nabi juga seperti itu. Jom kita pergi kepada surah berapa ya? Surah Zariyat, surah berapa? 51 ya. Surah Az-Zariyat. Jom cepat sikit Bibu. Surah Az-Zariyat ayat 52 53. 52 53. Surah Az-Zariyat. Surah 51. Jauh Ibu ya, kita pergi ya. Az-Zariyat. Surah 51 ya. Okey, ayat itu adalah ayat 52. Okey, saya masuk dari 51 dulu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ibu-ibu, surah Az-Zariyat ini tak panjang. Hanya 60 ayat je. Okey, sekejap. Okey, ibu, coba tolong tengok surah Az-Zariyat, surah Al-51 ya. Coba ibu tengok di atas ayat 24. Di atas ayat 24. Apa tajuknya di atas tu? Halo? Apa tajuknya? Kisah umat terdahulu yang mendustakan para nabi. Jadi ayat ni dia bermula dari apa cerita umat-umat dulu tu. Bila datang pemberi peringatan, mereka mendustakan. Jadi ayat 24 tu Allah mulakan tahu. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukarramin. Allah bawa kita ke kisah Nabi Ibrahim. Kemudian masuk ayat uh, uh, 32. 32. 31 ada bunga di situ ya. Ada bunga situ. Nabi Ibrahim tanya begini kepada malaikat, qala fama hatbukum ayyuhal mursalun. Ada Nabi Ibrahim punya tetamu kan, dia datang kepada Ibrahim memberitahu Nabi Ibrahim akan dapat anak, yakni Ishak. Kemudian terjadi dialog. Kemudian Nabi Ibrahim tanya, lepas ni kamu nak ke mana? Lepas ni setelah you berberitahu ke berita gembira padaku, aku nak dapat anak. Lepas ni kamu nak ke mana? Malaikat kata, inna ursilna ila qaumi mujrimin. Wahai Ibrahim, lepas ni kami diutus untuk pergi kepada satu kaum. Kaum yang berdosa. Kaum siapa itu? Kaum Nabi Lut. Kaum Nabi Lut. Maka mereka pergilah ke kaum Nabi Lut tu. Terus masuk ayat 38. Allah cerita Nabi Musa pula. Wa fi Musa idh arsalnahu ila fir'aun bisultanin mubin. Kemudian 41. Tadi Musa 38. 41. Wa fi adin idh arsalna alaihim rihil aqim. Kemudian ayat 43. Wa fi samud idh qila lahum tamatta'u hatta hin. Ayat 46. Wa qaum nuhim min qabl
Allah cerita ni nasib nasib para nabi yang mana dakwah-dakwah mereka tu bermasalah, bukan tak ada masalah. So, bila masalah itu dialami oleh Nabi Muhammad, tak apa, abang-abang long dulu pun sama juga. Macam tu. Nah, masuklah pada ayat 50. Fafirru ilallah. Kalau kamu nak lari, jangan lari dari Allah. Larilah kepada Allah. Wahai umat, jangan menjauhi Allah. Fafirru. Larilah kepada Allah. Maksudnya segera kembali kepada Allah. Inni lakum nadhirum mubin. Larilah kepada Rasul. Bukan lari dari Rasul. Larilah kepada kebenaran. Jangan lari menjauh dari kebenaran. Larilah mendekat. Fafirru ilallah. Inni lakum nadhirum mubin. Sesungguhnya aku adalah seorang pemberi peringatan untuk kamu. Wala taj'alu ma'allahi ilahan akhar. Kalau kamu ini kaum-kaum yang mengaku bertuhan, jangan sembah melainkan Allah yang satu. Jangan sembah Tuhan yang lain. Inilakum minhu nadhirum mubin. Aku diutuskan untuk memberi peringatan kepada kamu. Itu penutup daripada dakwah para nabi. Masuk ayat 52. Tengok ayat ni dimulai dengan apa? Kadzalik. Muhammad, coba kau tengok ni. Semua macam ni. Kadzalik. Macam itulah. Ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Macam inilah nasib para utusan Tuhan. Sebelum kamu, ya Allah. Ini Allah sebutkan nabi ni. Demikianlah. Tak ada satu pun Rasul yang datang kepada orang-orang sebelum mereka. Melainkan illa qalu. Respon mereka pada Rasul itu. Oh, Rasul itu sahir. Penyihir. Oh, Rasul-Rasul ni semua majnun. Jadi itu saya kata Nabi Muhammad SAW kehilangan nama yang baik. Baik gelarannya, baik nama hilang, bertukar menjadi sahir, bertukar menjadi majnun. Itulah ejek-ejekan orang kafir kepada para nabi dan orang beriman. Okey? Dapat? Apa ejekan? Jangankan kita, nabi pun kena ejek. Ejek menjadi apa ibu? Sahir. Para nabi dikira diejek menjadi sahir. Jadi kalau hari ini kita berdakwah, kita dapat gelaran apa? PU. Hari ini kita kalau berdakwah dapat apa? Nama gelaran apa? Ustazah. Dapat gelaran PU. Apa lagi gelarannya Fariza? Terbalik dengan para nabi. Da'i. Ya Allah, Tuhan malunya. Para rasul tak dapat kesian gelaran begitu. Dia cakap dia apa? Pemberi peringatan. Dia kata dia nadhirun mubin. Dia kata dia basyiran wa nadhiran. Tapi dia orang tak dapat itu daripada umat. Dia orang dapat itu dari langit. Yang kita hari ini, kita dapat gelaran Syekh, Fadilatul Syekh, Sahibus Samaha. Apa lagi gelaran-gelaran mulia untuk kita? Syekhul Quran. Itu orang yang cakap.
bukan langit. Jadi kita janganlah berbangga sangat. Sebab apa? Konsekuensi di akhirat belum tentu. Gelaran-gelaran yang diberikan oleh umat ni bukan untuk kita nak berbangga berseronok, malah jadi risau. Betulkah aku ini seorang ustazah? Betulkah aku ini seorang ustaz? Betulkah aku ini seorang da'i? Betulkah aku ini seorang pencetus umat? Aduh, itu gelaran-gelaran yang patutnya merisaukan dan harus dipertanggungjawabkan di depan Allah. Sedangkan para nabi diejek sebagai kahin. Sekejap, tadi apa? Sahir dengan Majnun kan? Sahir dengan Majnun. Sampai sini Ustazah bagi siapa nak cakap? Ada orang nak cakap ke? Setelah melihat ayat-ayat macam ni, apa yang ibu rasa? Kalau tak ada, maju ke depan. Surah Tur. At-Tur. Surah 52. Kalau tadi itu Zariyat 51, sekarang At-Tur. At-Tur ayat 50, surah 52 ayat 29. Baca Fariza. Gelaran lagi ni. Diejek, para nabi diejek dengan 29. Baca dia punya tajuk kecil, Ustazah. Dua-dua. Dua. Tajuk dia, tajuk kecil. Ya, ya, ya. Baca besar, tajuk besar. Bantahan. Bantahan Allah Subhanahu Wa Taala terhadap persendaan kaum musyrikin. Nah, persendaan. Ya. Atau ocehan kaum musyrik terhadap orang beriman dan nabinya. Ejekan-ejekan ya. Ocehan itu ejekan. Nah, okey. 29. Okey, baca ayatnya. Oh, baca ayat Ustazah. Ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون Sambung 30. أم يقولون أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون. Okey, ambil ayat punya terjemahan. Maka hendaklah engkau, wahai Muhammad, terus memberikan peringatan dan engkau disebabkan nikmat Tuhanmu bukanlah seorang tukang tenung, tukang tilik dan bukan pula seorang gila. Okey, simpulkan 3 gelaran yang Allah sedang cure Nabi terhadap apa yang mereka tuduh. Apa? Yang pertama penyihir Ustazah, yang kedua dukun, tukang tenun, yang ketiga orang gila. Okey, sebutkan in Arabic. 1. Satu penyihir tadi, hmm, Kahin. oh ya kahin. Kahin. Penyihir Sahirul Yang kedua, Majnun. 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 Yang Ya, ketiga, dikahin. Penyihir Sahirun. Sahirun. syair. Oh, syair. Tulis dalam bentuk bahasa Arab. Itu adalah ejekan. Jangankan kepada orang mukmin, Nabi pun terkena. Kahin, Majnun, syair, sahir. Dalam surah sana tadi sahir. Dalam surah apa tadi? Zariyat tadi? Az-Zariyat. Sahir. Majnun tu sentiasa lah kan? Ada yang sebut sahirun majnun. Ada yang sebut syairun majnun. Walhasil majnun ini paling popular.
Majnun artinya orang yang hilang akal. Hmm. Kahin, syahir, syair dan majnun. Ada lagi satu tadi, sahir. Sahir, penyihir. Dah berapa dah? Okey, kita mundur ke belakang. Surah Dukhan, surah 44. Surah 44. Satu ejekan kepada Nabi. Surah Ad-Dukhan. Ayat 13 dan 14. Dukhan 13 dan 14. Ibu-ibu. 13 saya baca. Anna lahumud dzikra. Anna lahumud dzikra. Wa qad ja'ahum rasulun mubin. Bagaimana mereka bisa mendapatkan peringatan, menerima peringatan? Kalau mereka ni degil, main-main dalam beragama, main-main dalam kepercayaan, anna lahumuz zikra. Zikra di sini peringatan berupa Quran ibu-ibu ya, wahyu Allah. Kalau mereka hidupnya yal'abun, main-main. Yal'abun tu mana Ustazah? Tu, ayat 9 tu. Halo, ayat 9. Balhum fi syakki yal'abun. Mereka main-main dalam keraguan. Allah timpakan pada mereka dukhan. Satu punishment, satu ujian berupa dukhan. Awan. Bukan awan. Asap tebal ya. Kemudian mereka merengek-rengek kepada Nabi untuk Rabbana kshif anna al-adhab. Ya Allah, mereka minta tolong Nabi. Cuba doa, doa, doa. Tolong supaya ikshif anna al-adhab. Ikshif anna al-adhab. Ikshif anal adab ini maksudnya lenyapkanlah azab ini dari kami. Nanti kami yakin innamu mu'minun. Jadi Allah kata dorang ni suka main-main. Yal'abun fi syakki yal'abun. Jadi Nabi ada, Nabi doa, tapi dorang selalu main-mainin. Anna lahumud dzikra. Allah kata, kalau main-main macam ni, kalau ragu-ragu macam ni, kalau duga-duga macam ni, kalau olok-olok macam ni, anna lahumud dzikra. Boleh ke you all dapat peringatan? Macam kita kan, kejap ya, kejap tidak, kejap ni, kejap itu. You tidak fokus, you tidak istiqamah, you tidak concentrate, you punya zahir saja. Batinmu masih main-main. Ada syak. Syak. Yal'abun. Masih touch and go, masih masih touch and go. Tahu touch and go. Kejap tertouch, kejap go. Banyak go-nya daripada touch. Banyak touch-nya daripada, banyak go-nya daripada touch. Kan? Ya kan? Ayat itu dah touch dah dekat jiwa, dekat hati. Lepas tu you go pula. Okay. Anna lahumud dzikra. Macam mana you nak dapat peringatan kalau you main-main, ragu-ragu, tidak serius? Ya. Qad ja'ahum rasulun mubin. Padahal sudah datang pada mereka rasul pemberi peringatan. Hasil daripada touch and go, thumma tawallaw. Akhirnya apa? Berpaling. Jumpa geng-geng lagi. Mulai lagi. Tawallaw anhu.
Kamu tinggalkan masjid, kamu tinggalkan Nabi, kamu tinggalkan kebenaran. Bahkan kamu cakap apa? Wa qalu mu'allamun majnun. Kamu bagi pula satu idea baru. Allah Muhammad tu mu'allamun. Apa maksud mu'allamun, Salma? Susi bukan Salma. Apa maksud? Dah lah tinggalkan Nabi, tinggalkan majlis, tinggalkan masjid, tinggalkan guru. Cakap Orang pula. orang yang diajar. Oh, Muhammad tu bukan rasul. Dia mu'allamun. Mu'allamun orang yang pi belajar. Dan dalam belajar majnun lagi. Nampak ibu? Pernah tak siapa Susi pernah katakanlah ya, Susi contoh ni ya, contoh. Sekarang umur 40 tahun. Selama dari kecil sampai 40 tahun Susi tu tak pandai nak baca Quran. Contoh Susi. Umur 40 tahun, 41, 42 ini, umur 39 lah. 40, 41 macam ni kan. 3 tahun ni, Susi dah mulai belajar Iqra 6 bulan, naik Quran 5 bulan, 6 bulan khatam. Susi mendapat gelaran orang gila tak? Tidak. Tak. Orang cakap apa? Dulu dia tu, ya Allah, tak pernah datang masjid. Sekarang, ya Allah, baca Quran 6 bulan je khatam. Dapat pujian. Tak pernah lah. Saya tak pernah orang cakap orang gila selama saya mengajar Quran. Fariza pernah. Pagi, subuh pergi tadarus. Petang pergi tadarus. Malam tadarus. Ada orang cakap orang gila? Tak ada. Ya Allah. Kesian Rasul kita. Ya, nak membimbing kita sampai kena gelaran-gelaran yang macam ni. Siapa yang mengajar Nabi Muhammad dikatakan mu'allamun. Orang yang belajar, orang yang diajar. Siapa itu yang mengajar Nabi itu siapa? Siapa yang dituduh sebagai pengajar Nabi itu siapa? Maksudnya Muhammad tu tak menerima wahyu. Dia itu dapat ilmu dari Adas. Adas. Siapa Adas ni Ustazah? Adas ni adalah orang yang beragama Kristian. Tugas ibu-ibu carilah siapa itu Adas tu. Adas tu, ibu-ibu tahu tak Taif? Taif kan Nabi pergi berdakwah. Bila Nabi pergi berdakwah, Nabi kan pergi dengan anak angkatnya Zaid tu kan. Lepas tu, orang Taif kan tidak sambut Nabi. Gagal dakwah Nabi di Taif itu tidak direspon oleh orang-orang Taif. Anak-anak kecil disuruh melempari batu. Lepas tu datang satu orang tu. Itu namanya Adas. Yang bagi Nabi anggur tu. Yang masuk Islam dekat situ. Cari tentang Adas. Siapa Adas tu Saza? Dia menyebut nama Nabi Yunus. Kemudian Nabi Muhammad cakap, kamu kenal Yunus? Maka di situlah orang berkata, oh Muhammad diajar oleh seseorang. Ibu Adas ni bukan orang Arab. Ya, Adas bukan orang Arab. Bagaimana? Bagaimana Quran bahasa Arab sedang Nabi orang Arab yang mengajar bukan orang Arab, ya? Jadi cari tahu tentang siapa itu Adas. Beliau seorang hamba, dia bukan Islam ya. Dia pelayan satu buah kedai di kawasan situ. Dia menolong Nabi ketika sudah luka berdarah di Taif. Dia membawakan anggur kepada Nabi. Cari tentang Adas. So, saya menerangkan tentang mu'allamun. Mu'allamun tu orang yang diajar. Siapa yang mengajar? Mereka kata bukan Allah, Adas tu. Nabi belajar dari Adas. Okey. Itulah gelaran-gelaran yang
tuduh kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Okey, Ibu. Tambah lagi satu, mu'allamun majnun. Jadi Adas ni murid Nabi Yunus ya, Ibu. Disitulah Adas masuk Islam, di Taif tadi itulah. Kenapa? Sebab Nabi mengucapkan sebelum makan anggur, Nabi sebut Bismillahirrahmanirrahim. Dan dia tak pernah dengar apa ni. Dia kata, oh, ini dia kata, dia mula bercerita. Rasulullah SAW berkata beliau adalah Nabi. Dan Nabi Yunus juga Nabi. Memiliki hubungan sebagai dalam risalah kenabian. Maka Adas ni terkejutlah. Jadi Ibu, hari ini kita dapat nama baru yakni Adas. Seorang slave ya, seorang hamba. Daripada surah Ad-Dukhan kita dapat satu nama baru ketika Nabi Muhammad dituduh oleh orang-orang musyrik dengan kata dia mu'allamun majnun. Sudah? Okay, baik. Itu ejekan-ejekan. Oh, saya tak sempat habiskan dua title hari ini. Okey. Kita masuk kepada surah satu lagi. Apa tadi saya cakap? Belum pergi ke surah. Tadi saya tadi ibu ambil surah berapa tadi? Ustazah Al-Baqarah 14, 30 dan 31 tadi Ustazah daripada awal tadi cakap. Okey. Saya nak masuk balik kepada surah Al-Baqarah, ibu. Saya masuk surah Al-Baqarah balik. Yakni surah Al-Baqarah balik. Saya nak masuk. Yakni ayatnya. Ustazah terlupa. Apakah Ustazah dah sebut ke belum ni? Ayat 13. Ayat 13. Okey, Fariza, tolong baca ayat bersama maksud. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza qila lahum aminu kama amanan nas. Baca terus habiskan baru makna ya Ustazah. Potong-potong, boleh. Dan Okey. Dan apabila dikatakan kepada mereka, berimanlah kamu sebagaimana telah beriman manusia. apa responnya? Qalu Qalu anu'minu kama amanas sufaha. Mereka apa responnya? berkata, apakah kami ini beriman sebagaimana telah beriman orang bodoh itu? Okey, jadi kalau dalam surah Hud tadi dia kata badiur ra'yi, orang bodoh. Kalau di sini dikata as-sufaha. Mereka menuduh, mengejek orang-orang beriman tu adalah orang-orang yang pendek akal atau dalam bahasa Quran dipanggil safih ataupun sufaha. Anu'minu kama amana sufaha.
You all suruh kami beriman macam beriman ni orang-orang bodoh ni. As-sufaha. Okey. Kemudian Allah tutup la ala innahum humus sufaha. Sesungguhnya mereka lah orang bodoh tu. Walakin la ya'lamun. Tapi buat-buat tak tahu je. Mereka buat-buat tak tahulah. Sebenarnya mereka lah orang yang aradhilu. Mereka orang-orang yang badia ra'yi. Mereka lah orang-orang yang sufaha. Saya teringat satu ayat ni karena ada sufaha ni. Saya teringat ni. Kita kembali ke surah. Letaknya surah Al-Baqarah ayat 13 ibu ya. Tuduhan ejekan mereka ialah sufaha. Sufaha. Okey, sufaha ni ada bentuk apa? Mufradnya ya. Masuk surat Hud ibu ya. Saya teringat surat Hud ni macam mana respon mereka ketika Nabi Hud diutuskan. Surah Hud ni. Okey, 54. Baca 54. Semua orang baca 54 bersama makna and then you all semua cakap ke ustazah. Apa isinya? Surat Hud ayat 54. Apa isinya? Mereka bilang Nabi Hud kena penyakit gila, Ustazah. Ah. In naqulu illa taraka ba'du alihatana bisu. Qala inni ushhidullah washhadu anni bari'um mimma Okey, mereka berkata Nabi Nuh itu terkena penyakit apa? Nabi Hud Gila. ya. Su. Su ni satu keburukan. Itu tuduhan kepada Nabi Hud. Ada lagi satu. Saya teringat satu perkataan ini, Ibu. Sekejap. Uh, sekejap. Betul lah. Buka surah Al-A'raf. Surah 7. Surah berapa itu? Surah 7, surah Al-A'raf ya, Ibu. Coba lihat ayat tentang Nabi Hud ya. Ayat tentang Nabi Hud itu start daripada ayat 65 ya.
Okey. 65. 65 surah Al-A'raf, kisah Nabi Hud. Wa ila adin. Ada? A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa ila adin. Kami utus kepada kaum Ad akhahum Huda, seorang saudara mereka iaitu Hud. Qala ya qaumi abudullah. Wahai kaum, sembahlah Allah. Ma lakum min ilahin ghairu. Tidak ada Tuhan melainkan dia. Selain dia, afala tattaqun. Kenapa kamu tidak takwa? Qala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi. Apa respon kaumnya? Inna lanaraka fi safahatin. Baris bawah safahatin. Hud, kami tidak melihat kepadamu melainkan kamu ini safah atau safih. Safih atau safahatin, dalam kebodohan. Safahatin. Safahatin itulah ibu lihat tadi sufaha tu. Jamaknya sufaha. Bagi tanda merah kat situ safaha. Atau sufaha. Dalam Al-Baqarah disebut sufaha. Kami melihat inna lanaraka fi safahatin. Kami lihat kamu ini dalam orang yang kurang akal. Kenapa mereka mengatakan Nabi Hud kurang akal? Akal? Sebab ibu-ibu, kaum Nabi Hud ini kaum-kaum yang mereka sangat intelektualnya tinggi dalam bidang architecture. Ya, kaum Hud dan Nabi Saleh ni kaum-kaum yang hebat dalam pembuatan, ya, pembangunan. So bila Nabi Hud datang memberitahu tentang keimanan, mereka tengok ini ilmu apa ini? Sebab mereka telah meyakinkan dirinya adalah hebat-hebat, sehingga apa yang disampaikan Nabi Nuh something yang nothing. Kami lihat kamu adalah fisafahah. Wa inna lanudunnuka minal kadhibin. Kita rasa you ini pembohong. Qala ya qaumi laisa bi safaha. Nabi Hud bilang, tidak ada pada aku bukan orang safahah lah. Aku orang bodoh macam apa yang kamu tuduh. Walakinni rasul. Saya seorang rasul. Min Rabbil Alamin. Nampak ibu-ibu Macam mana orang-orang ini, orang kafir dan orang munafik bersatu hati, bersatu kata dalam tuduhan mengejek-ngejek orang mukmin, bahkan nabinya sendiri. Apa yang dituduh oleh kaum-kaum ini kepada Nabi Hud sama dengan yang dituduh kepada Nabi Nuh juga. Mereka kata, kami nampak yang ikut kami adalah golongan Arazil. Arazil ini orang-orang yang lemah, yang hina. Araziluna. Orang-orang yang lemah. Jadi, bila Rasul sallallahu alaihi wasallam mendapat informasi tentang dakwah para nabi dulu, Nabi merasa ayat-ayat ini dipanggil ayat tasliyah. Ayat-ayat yang menghiburkan hati Nabi. Maksudnya, bukan aku jadi dituduh macam ni. Abang-abangku dulu pun sama jugalah. Dakwah ini pahit. Dakwah ini perit. Tidak ada dakwah menjanjikan kemanisan melainkan di akhirat saja. So hari ini kalau ibu-ibu buka kelas mengaji, buka kelas ikro, buka kelas tadabur, bukalah kelas-kelas yang ya akhirat oriented ni, siap-siaplah dengan segala bentuk tohmahan. Jangan bersedia untuk dipuji. Jangan. Sebab itu tidak pernah Allah janjikan kamu dapat pujian. Tak ada. Tapi kita akan dipuji oleh langit insya-Allah. Sabar. Baik. Kita masuk kepada ayat yang Ustazah sebut tadi itu Fariza. Yakni kita pindah lagi kepada surah yang berikutnya. Yakni surah apa tadi? Mutaffifin. Surah Al-Mutaffifin bermula dengan wail. Wailul lil mutaffifin.
Surah 83. Surah berada dekat juzu amma. Ya, wailul lil mutaffifin. Apa yang Ustazah nak tengok di sini adalah ayat 29. Tolong baca tajuk Fariza. Tajuk di atas ayat 29. Susi punya Quran ada tajuk-tajuk enggak? Enggak ada. Cuma ada yang kayak surah diturunkan di Mekah gitu No, Ustazah. no, no. Di atas ayat 29 ada huruf besar tak? Oh, yang kotak warna gitu ya Ustazah. Ah, coba baca. Kayaknya Huruf. nggak ada yang gitu Ustazah. Oh, enggak ada. Dia langsung ya. Daripada Iya. ayat 28 ke 29 direct ya. Dia per kata gitu Ustazah. Bukan. Di atas ayat 29. Ada tajuk enggak? Bismillah. Kalau enggak ada berarti tidak, bukan Quran bertajuk lah tuh. Iya, bukan Ustazah. Fariza ada? Ada. Ejekan terhadap orang mukmin di dunia dan balasannya di akhirat. Macam tu tajuknya Susi. Ejekan terhadap orang mukmin di dunia dan apa balasannya di akhirat. Itu maksudnya tajuk. Ya, ibu-ibu yang lain tuh yang tak ada tajuk dapatkan Quran yang macam tu. Yang ada tajuk, ada ejekan tu. Hmm, Tajuk itu sama dengan judul ya Ustazah. iya, judul-judul. Sekejap Ustazah. Macam mana Ustazah nak, kalau daripada chat tu bisa ditunjuk tak Fariza? Dalam chat. Oh, bisa ya? Bisa tak? Sekejap Bisa tak chat itu tunjukkan foto Fariza? Boleh Ustazah? Oh, boleh, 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 Boleh boleh. screenshot Ustazah masukkan image. Buatlah Fariza punya Ustazah. Oh, okey, boleh tak ni? Bisa Fariza? Okey, Fariza bisa? Ada ke Fariza? Fariza tak dengar Ustazah? Kalau yang ini ada Ustazah. Kalau yang ini Mukadimah Surah Al-Mutaffifin yang pertama ancaman terhadap orang yang curang dalam menakar dan menimbang. Okey, ada tu ya. Okey. Ya. Di atas ayat 7 ada? Yang keadaan orang-orang yang durhaka pada hari kiamat ya Ustazah. Betul lah tu. Ustazah saya dah letak. Okey, good, good, good. Saya tak nampak tu. Okey, baik, baik, baik. Kita mula, kita mula. Ayat 29 ya. Ejek-ejekan terhadap orang mukmin. Innalladzina ajramu. Ba'da auzubillahi minasyaitonirrajim. Innalladzina ajramu. Sesungguhnya orang-orang yang berdosa kanu minalladzina amanu yadhakun. Masa mereka ada di dunia, mereka suka menertawakan orang-orang beriman.
Ini sifat orang munafik ya. Orang-orang berdosa ni dia suka menertawakan. Menertawakan orang lain tu berdosa ibu. Apalagi dia ditertawakan karena kealimannya. Tertawanya itu bukan tertawa karena lucu ya, tertawa mengejek. Wa idza marru bihim yataghamazun. Bila orang-orang beriman lewat di hadapan mereka, mereka saling buat satu body language, bahasa isyaratnya ialah apa? Mengedip-ngedipkan mata. Ibu boleh praktik sendirilah. Macam mana itu bila orang lalu kita kedip-kedip mata. Kita buat hidung, kita buat muka. Suka menertawakan orang kafir. Yadhakun, suka yataghamazun, ya. Wa idzan qalabu ila ahlihim qalibu fakihin. Bila mereka patah balik kepada mereka punya geng, mereka kembali dengan gembira. Ya, you tahu tak? Tadi kan si Anu tu lewat sini. Oh, kita. Dia pergi di tu. Fakihin. Seronok, seronok kita orang dapat. Dia cerita kembali, dah puas hati. Wa idza ra'awhum, bila mereka melihat orang mukmin, qalu inna haula'i ladallun. Mereka malah menuduh orang beriman itu sesat. Jadi 29, 30, 31, 32 adalah menceritakan tentang tabiat mengejek, memperlekehkan, sindir-sindir, pandang rendah. Okay? Last. Surah At-Taubah. Surah At-Taubah. Nanti kejap. Jangan bergerak, jangan gerak dulu. Um, ayat 34. Ayat 34. Falyawmal ladzina amanu minal kuffari yadhakun. Ayat 29 sampai 33 tadi ni, Ibu. Sorry, 32 tadi ni. Fariza, baca ayat 34 punya maksud. Falyawmal ladzina amanu minal kuffari yadhakun. Pada hari ini, orang yang beriman pula mentertawakan orang yang kafir itu. Maksudnya hari ini hari apa? Hari akhirat. Tengok ayat 29 akhirnya apa? Perkataan terakhir apa? Yadhakun. Yang di sini 34? Yadhakun juga. Jadi di sana, sorry, ulang balik. Di sini mereka ditertawakan. Di sana, di akhirat, mereka menertawakan kembali. Jadi tertawa dibalas tertawa. Jadi dulu you tertawakan I sebab beriman kan? Besok di akhirat I akan tertawakan you sebab you punya balasan. Kesiksaan. Kesengsaraan. Jadi kesian orang beriman ni kan. Dia macam tu. Besok di sana yadhakunnya akan dibalas. So ibu-ibu tarik arrow. Arrow daripada ayat 29 punya yadhakun. Ibu-ibu tarik arrow ke 34 yadhakun. Itu yang dibagi Malik Yaumiddin, hari pembalasan. Jadi ketawa dibalas ketawa lah di sini. Penghinaan. Itulah hal thuwibal kufaru makanu yaf'alun. Okay. Tarik arrow yadhakun di sana menjadi yadhakun di akhirat. Okay, jom kita masuk ke surah At-Taubah. Ayat 65-66. Surah At-Taubah ayat 65, ayat 66. Surah At-Taubah surat ke-9. Ayat 65 dan 66.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nanti. Ustazah silap, bukan 65. Saya nak mula daripada 62. Tuduhan-tuduhan orang munafik terhadap Nabi. Okey, inilah tuduhan mereka. Pertama, yahlifuna billahi lakum. Mereka bersumpah kepada kamu dengan nama Allah. Mereka orang munafik, dia sumpah. Dia nak cari keredaan Allah konon-konon. Mereka bersumpah pada kamu Muhammad dengan nama Allah untuk cari keredaanmu. Mereka nak minta keredaan Rasul. Padahal, kalau nak minta reda, Allah yang patut. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu ayyar yurduhu in kanu mu'minin. Mereka bersumpah kepada kamu dengan nama Allah untuk cari ridhamu. Padahal Allah dan Rasulnya yang lebih patut mereka cari redanya jika mereka orang beriman. 63. Ala ya'lamu annahu may yuhadidillah wa rasulah. Padahal sebenarnya mereka yuhadid. Yuhadid ini macam penentangannya kepada Allah itu dan Rasul sangat-sangat keras. Ya. Maka sesungguhnya fa'anna lahu nar jahannam khalidan fiha. Dalikal khizyul azim. Balasan neraka lah bagi mereka yang telah memutar-mutar balikkan keadaan ini. Sana lain, sini lain. Nak minta redha manusia. Allah dan Rasul punya redha mereka kebelakangkan. Baru masuk ayat 64. Yahdharul munafiqin. Orang-orang munafik itu takut. Apa yang mereka takut? Ay an tunazzala alaihim surah. Mereka sangat takut apabila mereka itu ternyata ditegur oleh Allah melalui satu penurunan surah yang membongkar rahasia mereka. Tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Orang munafik itu, dia orang ada rasa takut dalam hati mereka. Jangan-jangan turun satu surat, akan diturunkan kepada mereka satu surat yang bongkar isi hati mereka. Highlight ini Bebo. Yahdharul munafiquna an tunazzala alaihim surah. Di mana surat itu tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Muhammad katakan kepada mereka, kulis tahzi'u. Teruskan sajalah. Kamu kan sukanya istihza. Bagi tahu kepada mereka, ya Muhammad, teruskan saja istihza kamu. Kulis tahzi'u. Innallaha mukhrijum ma tahzarun. Sesungguhnya Allah akan buktikan, akan realizekan, akan jadikan ketakutan kamu itu sesuatu yang nyata. Wala in sa'altahum, kalau kamu tanya sama mereka, la yaqulunna, mereka akan berbasa-basi, mereka akan ala innama kunna nahudu wa nal'ab, kita main-main je, bukan serius pun. Kalau dibagi tahu kepada mereka, tanya apa yang mereka lakukan, mereka akan cakap apa? Relax je dia cakap. Innama kunna nahudu wa nal'ab. Sesungguhnya kami hanya bersenda gurau dan main-main saja. Janganlah serius sangat. Kul Muhammad katakan kepada mereka, Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Boleh kamu mengolok-olokkan Allah, Rasul dan kitabnya? Ayat-ayat Tuhan kamu pakai olok-olok. Ada boleh ke? Macam tu kata kita orang Melayu. Boleh dia cakap macam ni? Nal'ab wa nahudu. Adakah patut? Abillah. Allah tanya, Abillah. Billah. Wa rasulihi wa ayatihi kuntum tastahzi'un.
Ini pertanyaan Tuhan. Boleh ke cakap macam ni? Abillah wa ayatihi wa rasulihi. Kamu jadikan istiza, maka pada hari kiamat, penutup ayat 66, la ta'tadiru, tak payah bagi uzur. Tak payah bagi reason. Tak payah bagi macam ni. Dekat akhirat tak boleh cakap macam ni. Tuhan ampunkan kita orang lah. Kita orang benda yang main-main je. Tak boleh. La ta'tadiru. Tak payah minta maaf lah. Tak payah minta ampun. Qad kafartum ba'da imanikum. Dah lah. Kamu dah memang kafir pun sesudah kamu beriman. Kan kamu tak jelaskan imannya. Sebenarnya kamu kufur pun. Inna'fu an ta'ifatim minkum. Jika kami maafkan segolongan dari kamu, lantaran mereka taubat, nu'adzib ta'ifatum bi'annahum kanu mujrimin. Niscaya kami akan azab golongan lain disebabkan mereka adalah orang yang berbuat dosa. Maksudnya ada orang yang terus dengan kepura-puraannya, terus dengan istihzanya, kami pun akan nu'adzib. Kami akan azab juga golongan lain. Jadi tak payah bagi-bagi reason, ya. Jadi ada banyak sisi keburukan orang-orang munafik ini yang kita tak clear dan Nabi tak suruh menuduh-nuduh tapi Allah sendiri membongkar. Buktinya mereka kata apa? Kita takutlah nanti turun satu ayat yang menegur kita, membongkar rahasia kita. Itu dah dalam surah At-Taubah 64. Yahdharul munafiqun an tunazzala alaihim surah. Di mana surah itu membongkar segala tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Hati mereka penuh dengan tipu daya kebusukan dan kecelaruan. Sekian pengajian hari ini. Saya tidak dapat menunaikan janji saya untuk menambah tajuk. Cukup satu tajuk tapi ya Allah ayatnya sungguh banyak ya. InsyaAllah next class kita sambung dengan orang-orang munafik itu. Tadi mengejek orang mukmin kan? Kemudian mereka menjadi apa? Penolong ya orang kafir. Saya cakap tadi apa tadi Fariza? Menolong orang kafir ya. Jadi satu tajuk je lah hari ini. Sifat orang munafik suka menertawakan, mengejek-ngejek, memberi yastahziun, ya istihza, olok-olok, sukhruha dan sukhruha, ya. Mempermain-mainkan ayat-ayat Allah. Istihza, ya ibu-ibu. Sukhruha dan sukhara. Okey, ada soalan ibu-ibu? Kalau tak ada kita tutup. Masya Allah. Betul tak Fariza hari ini satu tajuk je kan? Tajuk yang kedua tu tak jadi ya? Betul, Ustazah. Tak Tapi sempat. Ustazah munafikun tu tadi, Ustazah. Yang mana? Surah munafikun. Surah Munafikun tu baca sendiri je. Karena Okey. Allah tahu mereka berpura-pura di sebalik tabir syahadah. Tambah satu saja. Saya tak perlu jelaskan tu. Ibu-ibu boleh baca secara keseluruhan. Macam mana mereka nashhadu annaka rasul. Mereka bersyahadat bahawa kami akui Muhammad itu rasul. Tapi sebenarnya Allah bongkar kepura-puraan mereka. Artinya mereka punya iman hanya di lisan saja. Sekian pengajian hari ini. Semoga dapat ilmu semuanya dan menjadi bahan untuk tadarus sambil memperhatikan ayat-ayat tentang orang munafik. Ibu-ibu sudah tahu pengelompokan berdasarkan tajuk atau judul-judul kecil yang ada pada setiap terjemahan Al-Quran. Diambil kira itu mana yang Ustazah minta anda highlight, underline. Harap-harap ibu-ibu boleh ulang-ulang bacaannya supaya apa? Mengetahui sifat ini supaya jangan ada pada diri kita sifat-sifat itu. Semoga Allah pelihara kita dari sifat-sifat yang tersembunyi ini dan Allah jadikan kita orang-orang yang teguh memegang iman hingga ajal menjemput kita. Amin. Dengan husnul khatimah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Hadanallahu iyya wa iyyakum ajma'in wal azhar. Innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma bihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت يا ربي نستغفرك ونتوب إليه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا بيبو، جزاكم الله خير، بارك الله فيكم.
Terima kasih Terima Ustazah. kasih Ustazah. Yang sama. Assalamualaikum. Terima kasih Ustazah. Assalamualaikum. Terima Terima kasih kasih. Fariza. Fariza. Assalamualaikum. Sama-sama semua. Sekejap ya.